Ghânèka kesimpulan odi' neng alam dhunnya nèka. Sampèyan jhâ' remma è dâlem ibadah. Itu kan. Masa nèka, sabâb sadhâjâ orèng sè odi' neng alam dhunnya nèka bhâkal molè ka roma sè teppet, ka roma sè ta' pernah rosak. Nèka roma akhèrat. Odi' terros nèka. Sojung lanjung odi'. Jhâ' kajâ mangkana ta' nyaman neng alam dhunnya, jhâ' kajâ alam kubur. Ghânèka, mon pon èparèngè lebur atau bhâghus, cè' abâi, nèka tandhâ-tandhâ orèng sè èberri' kasampornaan sè luar biasa. Punca'an kamoljâ'ân nèka kadhâ' bukti. Punca'an kamoljâ'ân sampèyan yang senneng atau bhâghus. Dene waktunya ngelesen nèka. Dhâddhi, jhâ' berri' odi' neng alam dhunnya nèka, jhâ' mèkkèr ka kasennengngan dhunnya, mèkkèr ka odi'ân akhèrat sè jhâng-lanjhângnga. È dhunnya kalako, to. Jhâ' pasalana. Dhâddhi, lamon kalakowan bhâghus nèka bi' Allah Ta'ala èserrang, èpakon pagghâ-kabbhi. Mon urusan dhunnya, èpakon taè-santaè. Nèka bhidhâ. Dhâddhi, sè bânnya' kan èbâli. Kalakowan dhunnya ngala' sara-ora, kalakowan ibâdâ ngala' sapo-jhâpo. Kita bisa maksudnya. Obâ torè, kèmèkè. Masa' pagghun sanèka odi'. Sè maksud pagghun, pagghun ta' nemmo sennengnga ibâdâ. Kalakowan. Dhâddhi sampèyan makè kajâ emmas bân ghunong rawong rajâ, tapè ta' ngalamè sennengnga ibâdâ, nèka calakaan-calaka. Calaka neng alam dhunnya, lebbi-lebbi neng akhèrat. Pèra' pon ta' nemmo sennengnga ibâdâ. Sabhâligghâ kabâdâ'ân dhâddhi napa bhâi odi' neng alam dhunnya, tapè pas senneng alam ibâdâ, nèka ontong-ontong. Dhâri mangka odhi' remma bhâbhârân abâ' mèskèn, èsala'aghi dhu dhâri ca'-koca' nyèna orèng mèskèn, tapè sampèyan dhâddhi senneng ibâdâ, ghânèka palèng ontong-ontong, odi' neng alam dhunnya. Dhâddhi malarat orèng senneng ibâdâ. Ente' latè. Dhâddhi pandangan umum sè nyama ontong nèka dhunnya-dhunnya ibâdâ nakal ontong nèka. Kan sanèka. Dhâddhi, napa sè èkalakon neng atèna sampèyan, nèka padâ kalowar. Lamon atèna sampèyan bhâghus, è bhâghus, padâ kalowar, bhâghus kalakowanna sanèka. Terros tao. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah, lamon atèna bucco', padâ kalowar, bucco' kalakowanna. È kamma kalakowan bucco' è lowar, abhâjâng nanggu paksa sabhâjâng. Sè jâgâ malem, dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng, bucco' dhâlem bâ' sanèka. Jhâ' parcajâ orèng. Ya Allah. Mon jhâ' dhâlem bhâghus, bhâghus. Kalakowan è lowar bhâghus. Dhâddhi, manossa nèka jhâ' bu-ambu abersè'è atè dhâri dhâ'-dhâddhâ. Dhâddhi, carana abersè'è atè dhâri dhâ'-dhâddhâ, iyâ, ka, salanjhângnga sampèyan usaha salanjhângnga, èlatè sè ènga'è Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, salanjhângnga. Iyâ, nyaman ngasaè atè jhughâ. Terros nèka. Lè kasennengngan-kasennengngan nèka èbâghi ka orèng sè alako bi' Allah Ta'ala. Ètènè èbâghi ka orèng sè abersè'è atè kasennengngan. Terros-terros sampèyan. Mon terro sennengnga odi' neng alam dhunnya, bi' neng akhèrat, arè bersè'è dhâ'-dhâddhâ. Abersè'è atè dhâ'-dhâddhâ nèka jhâ' nyajâ kasala'an orèng sè adâ' remma. Salanjhângnga ngoreksi kasala'an abâ'. Setiap loppa Ghustè Nabbhi nyo'on sapora, nyo'on tolong, terros sanèka. Nèka praktek abersè'è atè. Kasennengngan èbâghi kala' sampèyan bânnè sèra sè ngandi'. Lha, orèng nèka sobung sè maraktèkaghi. Sobung sè maraktèkaghi. Nang ta' sè nyaman odi', kan sanèka. Dhâddhi, dhâbuna Ghustè Nabbhi, atè mon bhâghus, bhâghus kèra lakon kalowar. Mon atè jhubâ', jhubâ' lakon kalowar. Kan sanèka. Cara ngibur karo. Ngibur sè terros. Masa' lebur sanèka odi' mon ta' katemmo sennengnga ibâdâ. Orèng sanèka nyarè sè nya'-bânnya', bi' malem Jum'at. Bânnya' maos shalawat sanèka. Jhâ' nya'-bânnya' nyarè katemmo jiwa mancèng jiwa ajhâlân terros jhâ' kajhâ. Nyarè ghun odi' sarèjjhâ sanèka neng alam dhunnya. Hasèl perrangnga sampèyan neng alam dhunnya, dhing napas terakhir èkaressa bi' sampèyan. Ta' osa napas terakhir. Hasèl aperrangnga sampèyan odi' mangkèn neng alam dhunnya nèka èkaollè mangkèn senneng. Aperrang nèka merrangè sengka, jhâ' kajhâ sengka. Obâ sanèka masa' paghuna sanèka. Ghi' bâri' sengka sè tèmon pon obâ. Pas buktèyaghi, rassa'aghi sampèyan. Yang sanèka. Dhâddhi, mon terro nemmo senneng sampèyan odi' neng alam dhunnya, bi' neng akhèrat, sajân lanjhângnga usaha'aghi.